Haere mā, fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i te pō mahana toru, 27 nō te ʻāvaʻe nō Māti, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau. ʻA piti hepetoma tō Terevau faʻataimeraʻa i tōna tere rotopū ia Papeʻete ʻo Moʻorea, te auraʻa tītauhia i tāna mau horopātete e paʻi mai i niʻa i nā pahi e piti, te ʻāremiti 6 e te ʻāremiti feri, te fifi noa ra hoʻi, tītau faʻahouhia i teie mau horopātete e ʻaufau ā i tā rātou tīteti. ʻUa tae atu te tōmitera teitei i te ʻoire nō Paʻia i teie poʻipoʻi nei, tere nō te hiʻo i te mau ʻōpuaraʻa e te mau pāturaʻa, tauturuhia e te hau nui, tuatāpapa atoʻahia ra te parau nō te ʻōpereraʻa i te pape mā, nā te huiraʻatira. Nō te tuatāpapa i te parau o te oraraʻa poritita i te fenua nei, fāriʻi mai tātou i te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi, ia Gaston Flosse Tāne, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. I teie pō haere atoʻa tātou i te fenua Farāni, inaha, i roto i te rururaʻa a te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ani te ʻiriti ture ʻo Steve Chayot i te faʻatereraʻa hau Farāni, ʻeiaha ʻia tonohia te mau faʻehau tamariʻi Tahiti i roto i te tamaʻi e tupu ra i rotopū i te fenua Uterenia e te fenua Rūtia. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau tumu parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, hoʻi mai na tātou i niʻa i te parau nō teie nā rātere e piti nō te fenua ʻAuteraria ʻo tei taparahi ʻino roa hia te reira i roto i te ʻoire nō Papeʻete, ʻua horohia te tāvana nō Papeʻete ʻo Michel Bouillard i mua i te ture, e te vahine ra ʻo Pautehea Marcy, te tumu i te reo o teie vahine, ʻaita ʻoia e noaʻa iāna i te pārururaʻa i te mau taʻata e pou tiʻa mai ra i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. Teie hoʻi te ʻoire pū nō Papeʻete nei, nō Tahiti nei, nō Pōrīnetia tāʻatoʻa. ʻUa tāhiti roa teie mau taʻata i te mau hāmani ʻino raʻa i te ʻoire pū nei, i te pō i taparahihia nā rātere e piti i teie vāhi, tē vai nei te mau mōrī e teie atoʻa mau tāviri hōhoʻa te mau mūtoʻi, ʻaita atu rāveʻa i te reo o teie mau taʻata, ʻia faʻautuʻa ʻoiʻoihia te feiā e rave nei teie huru ʻohipa. ʻImi te rāveʻa haru ia rātou, nāhea? Tūtū te fare mea, fare ʻāuri. Tāhoʻo ē. Tāhoʻo, nāhea tō tupu e te parau. Teie nei, vaiiho terā mau feiā haʻapaʻoraʻa ʻore. Haere mai haʻafifi, haʻatupu te fifi. I niʻa te tahi atu mau taʻata, ʻaita e haere e fāriʻi, tē haere. Nō reira, mau te feiā faʻatere ē. Pārahi noa e ʻoutou, ʻia au paʻi hiʻo, pārahi noa. I au te mau haʻapāpūraʻa a Marcy Brown Pautehea, tē vai nei te tahi mau tāviri hōhoʻa a te ʻoire nō Papeʻete, e ʻore e tere faʻahou, ʻua tītau mātou i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te tahi mau haʻapāpūraʻa, ʻaita i tiʻa e pāhono teie mahana. Taui roa tā tātou tumu parau, taupupū i te tere o te mau horopātete rātou, tei mātau i te rave i te pahi ra te Terevau, inaha ʻua faʻataime ʻoia i tōna tere ʻa piti hepetoma i teie nei, te auraʻa tītauhia ia rātou e paʻi mai nei i niʻa i nā pahi e piti, te ʻāremiti 6 e te ʻāremiti feri 2, te fifi noa ra hoʻi tītau faʻahouhia i teie mau horopātete, e ʻaufau i tā rātou tīteti, ʻia au i te pahi o tā rātou e māʻiti, nō te fano tiʻa atu i te motu nō Moʻorea, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. 10 minuti maʻiri i te hora 5, e ʻaore ra 25 minuti maʻiri i te hora 6, nā hora tereraʻa e piti ʻa ʻāremiti 6 teie, tā te taʻata e tāpapa rahi nei, nō te tere i Papeʻete nō te ʻohipa. I mua aʻe nei ʻia taere anaʻe te horopātete i te tāpapa i te pahi, e roaʻa iāna i te tāpapa atu i niʻa i te ʻāremiti feri 2. I teie mahana, ʻua taui te faʻanahoraʻa, ʻua taʻa ʻē nā faʻatereraʻa o nā pahi e piti. Mea fifi nō mātou. ʻAita mātou taʻa ʻē, ʻaita e faʻaherehere ānei nō mātou. Faʻaroʻo atu mātou, maraʻa faʻahou tā mātou abonnement, teie ʻua faʻataʻahia parau pahi, ʻaita e avantage faʻahou tā mātou, ʻaita e, mea faʻaitoito noa ia, tē rave ā. Mea moni tō hoʻi nō te haere i Papeʻete rave i te ʻohipa? E, mea moni ā, mea moni roa. ʻAita e rave ā, mai terā, faʻahaere rave i te ʻohipa. Mai tō e te roaʻa iā ʻoe i terā pahi, nāhea ʻoe? Mea ʻaufau faʻahou e billet, te pahi. Te abonnement tā mātou. Nehenehe rave terā e piti pahi, te mahana, ʻaita e nehenehe rave faʻahou. Bise ʻaufau. Taʻa noa atu te taʻaʻēraʻa o nā pahi e piti, hau i te piti hepetoma i teie nei ʻua faʻataime ʻo Terevau i tāna mau tere nō te fifi mātini. Tōna auraʻa hau i te 200 horopātete tāna i mātau na i te uta, teie e tāpapa atoʻa nei ia ʻāremiti 6 e ʻaore ra ʻāremiti feri 2. Nūmera teie e faʻatomo nei i te pahi, i te pae poʻipoʻi hoʻi ra e i te ahiahi, e te faʻatupu atoʻa i te taere o te faʻarevaraʻa pahi. Nō te feiā e ʻaita i roaʻa ia rātou nā pahi e piti, tē toe ra ia te vai ārai, te vāhi fifi nō te horopātete, hora 5 i te ʻaʻahiata te pahi ʻia faʻaruʻe ai ia Moʻorea. Maʻiri ānei ʻoe i te ʻāremiti 6, nehenehe atoʻa ʻoe e tāpapa te vai ārai. Teie nei, hoʻo faʻahou ia ʻoe i te hōʻē tīteti ʻāpī. Mea māmā riʻi mai, ʻaita rā e tano maitaʻi i te hora. Faʻaʻoromaʻi noa hoʻi ia. ʻA tīaʻi noa atu ai ʻia tātāʻi-maitaʻi-hia te mau mātini o te pahī tere vaʻu tītauhia i te feiā nō Moʻorea e faʻaʻoromaʻi. ʻIa au te tohuraʻa a te taiete, e hope te tātāʻiraʻa i te 7 nō ʻēperēra i muri nei. Reva tātou i teie nei i te fenua Farāni, inaha i teie poʻipoʻi nei i roto i te rururaʻa a te mau tiʻa nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ani tō tātou ʻiriti ture ʻo Steve Chayou, ʻeiaha tō tātou mau tamariʻi tei tonohia i roto i te tau faʻehau, ʻia ʻāfaʻihia i roto i teie tamaʻi e tupu ra i rotopū i te fenua Uterenia e te fenua Rūtia, e ʻōpuaraʻa hoʻi teie nō roto mai i te peretiteni Emmanuel Macron, nō te turu i te fenua Uterenia, terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai ia Aroma Teriitehau. Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes au sol, mais rien ne doit être exclu. ʻEiaha ʻo Rūtia ʻia upoʻotiʻa i roto i te tamaʻi, ʻo te tautoʻoraʻa teie a te hau Farāni, te tumu atoʻa ia te peretiteni Macron, haʻapāpū ē, mai te peu e mea tītauhia e tono te mau faʻehau i roto i te tamaʻi i te fenua Ukraine, e tono ʻoia. Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette guerre. I te mau matahiti atoʻa, 600 rahiraʻa tamariʻi o te fenua nei, e faʻaō nei ia rātou i roto i te ʻauā faʻehau i te fenua Farāni. E nā roto i te mau tāʻamuraʻa i roto i te mau fenua ʻāmui nō ʻEuropa mā, nehenehe atoʻa ʻo Farāni e ō atoʻa atu i roto i teie tamaʻi. Te auraʻa, tā tātou atoʻa ia mau tamariʻi faʻehau. E ʻo te reira mau ʻo tā te député Chayou i faʻaʻite ē, ʻaita te mau ʻutuāfare a teie mau tamariʻi Tahiti faʻehau e hinaʻaro i te pohe. Et en Polynésie, aucune famille ne souhaite voir ses enfants mourir et la simple idée de devoir s'y préparer alors que le peuple polynésien se souvient encore que c'est grâce à son sacrifice que la France est devenue une puissance nucléaire le révulse. Monsieur le ministre, ne conviendrait-il pas de faire preuve de sagesse et de continuer d'explorer les voies diplomatiques en abandonnant définitivement toute intention d'immixtion militaire dans la guerre russo-ukrainienne ? Pāhonoraʻa te faʻaterehau Franck Riester, faʻaterehau e tiʻaʻau nei te tāpiʻiraʻa nā te ara. C'est parce que nos intérêts de sécurité et ceux de l'Europe sont en jeu, monsieur le député, que nous ne laisserons pas intimider et continuerons d'aider l'Ukraine, en particulier dans le domaine militaire. Notre objectif est clair, la défaite de la Russie qui signifie la victoire du droit. Et nous devons nous en donner les moyens, monsieur le député. I roto i tāna ʻōreroraʻa, ʻua ani te député ʻia riro ʻo Farāni ei hau ʻāfaʻi hau nō ʻEuropa mā, ʻeiaha rā te hau e arataʻi nei te tamaʻi. Plutôt que son chef de file militaire. Terā nō te tuatāpapa i te parau o te oraraʻa poritita i ō tātou nei, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Gaston Flosse, peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na. Māuruuru. Hoa here mā ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, ʻia ora na i te aroha nō te Atua. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie pō. Peretiteni, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa paʻi i teie aniraʻa e tuʻuhia e tō tātou ʻiriti ture ʻo Steve Chayou, ʻeiaha tā tātou mau tamariʻi i te fenua nei ʻia tonohia i roto i teie tamaʻi rahi e tupu ra i te fenua Uterenia? ʻOia mau, ʻua tano terā aniraʻa i te mea ē, mea rahi rātou e faʻaō nei i roto i te ʻohipa tamaʻi nō te nuʻu Farāni. E mai te 600 tae atu i te 800 rātou. E ʻere nō teie nei te reira aniraʻa, nō te mea, ʻua tonohia rātou, nā, terā ia mau matahiti i maʻiri aʻe nei, i te fenua ʻĀfirita, e tamaʻi ra ʻo tē tupu ra i reira, e ʻua faʻaō atoʻa ʻo Farāni iāna i roto. Tae roa mai teie mahana, ʻia manaʻo vau, e iva tamariʻi nō te fenua nei, ʻo tei faʻaruʻe mai, nā roto i teie mau ʻohipa. Mai te mea ra, ʻaita ʻo Farāni e hinaʻaro faʻataʻa ʻē te huru o te mau tiʻaraʻa māʻohi ānei, nō Taratoni ānei, hōʻē ā rātou pauroa e tae i niʻa i te vāhi tamaʻi ra. Mai te nehenehe mai nā tāua i te mea i te parau nō te oraraʻa poritita, fātata hōʻē matahiti i teie nei, te faʻatereraʻa mau i te Brodesson arataʻiraʻa mai tō tātou fenua, i tā ʻoe hiʻoraʻa, ʻua nuʻu te parau nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa i tō tātou, te parau hoʻi nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa, te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa? E ʻua matahiti, fātata i te matahiti i teie nei, e ʻua tiʻaturi rahi te huiraʻatira i te tāvini huiraʻatira, nō te haʻamaitaʻi i tō rātou oraraʻa. Ia mātou nei, tō te ʻāmuitahiraʻa, i roto i te tuatāpaparaʻa i te mau ʻati o te nūnaʻa, tē parau nei mātou, e ʻa tahi te parau rahi roa, maoti rā te hoʻo ia o te oraraʻa, o te māʻa i roto i te fenua nei. Te auraʻa i teie mahana, Peretiteni, ʻaita i taui te reira faʻanahoraʻa? ʻAita, ʻaita, ʻaita i taui, ʻaita i taui. ʻEiaha nō te mea, hōʻē noa iho ture o te tute i faʻaʻorehia e topa, ʻaita, e rave rahi mau tāpura ʻohipa e tiʻa e ravehia, i reira, te piti, maoti rā te hōroʻaraʻa i te ʻohipa nā te huiraʻatira, e 70,000 rātou, huiraʻatira, roto i teie ʻāfata veve tā tātou, te RST. Te toru, maoti rā, te parau ia nō te veveraʻa o te huiraʻatira, tē vai nei tā tātou ʻāfata RST, auaʻe terā rā, ʻaita atoʻa i ravaʻi te tauturu i reira, ʻia tauturuhia te mau ʻutuāfare tamariʻi, toru tamariʻi i raro mai, 50,000 farāne, te maha tamariʻi i niʻa atu, 80,000 farāne. Nā hea rātou e ora ai mai te mea ʻaita e ʻohipa. E te maha o te tumu parau, maoti rā te nohoraʻa ia o te huiraʻatira, tē vai nei ia te tahi pae huiraʻatira rahi e ora nei i raro aʻe i te mau ʻapaʻapa, te punu, e ʻere te oraraʻa. Te auraʻa i te hōʻē tauiraʻa i te hia. ʻO taua mau tumu parau ra, ʻo tei tītauhia e te nūnaʻa, e i faʻaʻohipahia, e i ʻore i teie mahana. Te mea, te fifi atoʻa ra te mau taiete paturaʻa, nō te mea ʻaita e ʻohipa faʻahou. Teie te fifi rahi, ʻaita e moni faʻahou roto i te ʻāfata, nō te parau o te paturaʻa o te mau ʻohipa rarahi i roto i te fenua. ʻA tahi ā, ʻa piti, ʻaita atoʻa e hiʻo ātea ra, ʻaita e ʻāveiʻa e faʻaʻiteraʻa ē, terā te mau tāpura ʻohipa e ravehia, faʻaineine ia ʻoutou nō terā mau, ʻaita hōʻē, tē haere matapō noa nei tō tātou faʻatereraʻa, e fifi rahi tō te huiraʻatira i teie mahana. E te pae tute ʻāpī ʻo tei haʻamanahia e rātou, ʻo tei faʻaʻorehia e te tiripuna teitei, ʻo tei tuʻu mai rātou inanahi nei, e aha tō ʻoe manaʻo? I te vai parau e ʻohipa tamariʻi teie, terā rā, ʻua faʻaotihia e rātou i te ʻāvaʻe Tītema i maʻiri aʻe nei, ʻa pae ʻāvaʻe ia. E ʻua ʻite, ʻua faʻaroʻo e nā rātou ē, e faufaʻa-ʻore-hia terā ture tā rātou. ʻA faʻaineine paʻi ia te ture e mono i terā, e te hōʻē ture pāpū maitaʻi, e rave te feiā ʻaravihi i te pae o te ture, mai te mea, ʻia ʻite mau parau e faʻaroʻohia ra, ʻaita te faʻatere hau i te pae o te tereraʻa faufaʻa o te fenua nei, e tauʻa nei te faʻaotiraʻa a teie tiripuna nō Farāni. Mai te mea o te reira, vāvāhi faʻahouhia, haere, te tumu hoʻi te reira, e te papa te reira o te tāpura faufaʻa o te fenua nei, te oraraʻa o te fenua, e te huiraʻatira, tei roto i teie hōʻē huru, ʻua parau hoʻi rātou, e maʻiti mai ia mātou, e patu mātou i te hōʻē fare nehenehe maitaʻi, paʻari maitaʻi, nō hea e one ana tō roto. Peretiteni, e piti tiʻa nō roto mai te tōmite iriti ture ʻo tei tae mai iō tātou nei, arataʻihia mai e te mataʻi Le Gayic, e aha te vāhi faufaʻa, ʻua fārerei ʻoutou ia rāua, nō te tuatāpapa i tā tātou papa ture, e aha te vāhi faufaʻa i matara mai? E, ʻua fārerei au ia rātou, e tōmite rātou, toʻopae rātou, e ʻua parau au ia rātou, te parau nō tā tātou autonomie, ʻua oti tōna tau. ʻUa tae tātou i te hopeʻa. Tei roto i te papa ture a te Repupirita Farāni, te faʻataʻaraʻa, te autonomie, terā tōna ʻotiʻa. E ʻua tae tātou i reira. E nā hea, faʻaea noa i ʻō, ʻo tohe, ʻaita, haere i mua, haere i mua, terā ia faʻanahoraʻa te ʻāmuitahiraʻa, e fenua tiʻamā faʻaau e te hau Farāni. ʻAita tātou e hinaʻaro e tāpū faʻataʻa ʻē roa ia tātou e ʻo Farāni, nō te mea, tō tātou paruparu tei tupu i tei roto ia i te parau faufaʻa moni. Terā rā, Peretiteni. tā ʻoe arataʻiraʻa, e te tahi mau pupu i roto atoʻa paʻi i te parau nō te autonomie, ʻaita e tūʻati ra tā ʻoutou tītā, tē vai ra e hinaʻaro ra e faʻaea noa i roto i te autonomie. Mea, i teie tumu parau, ʻua parau vau ia rātou, ʻaita e faʻaheporaʻa ia ʻoutou, tē hinaʻaro e tāpeʻa noa i te autonomie, ʻa tāpeʻa noa tō autonomie, terā rā tē parau atu nei au, tō ananahi, mea, nā vai faʻatupu i te autonomie i tōna tau, 1984 ra. Nā te rūʻau nei, e te tahoʻeraʻa huiraʻatira, e i teie mahana, tē hiʻo ātea ra vau, e tē parau ra vau, ʻua tae te hopeʻa, i teie mahana, haere i niʻa i terā souveraineté, mea, taʻahiraʻa ʻāvae mātāmua tā tātou, maoti rā ʻo te autonomie. Te piti o te taʻahiraʻa teie ia ture, maoti rā, ei hau tiʻamā, faʻaau e te hau farāni. Tae atu ai tātou i niʻa i te toru o te taʻahiraʻa, ʻua oti, ʻua souveraineté tātou. Peretiteni, te tahi atoʻa uiraʻa nā tāua, te fenua Singapour, te peretiteni nō te hau fenua, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe i niʻa i te mau fārereiraʻa e tupu ra i ʻō? E haere Singapour. Te auraʻa haʻamoemoeāraʻa teie. Fenua moni te reira. E ʻite rātou e hinaʻaro e haere mai i ʻō nei. Nō te mea ʻua parau atoʻa te peretiteni, ʻua faʻaoti rātou, terā te fifi rahi, ʻaita e ʻaveiʻa, ʻua parau te peretiteni Moetai, ʻeiaha faʻahou e tauturu i te mau hōtēra rarahi, e tauturu rā te mau hōtēra riʻi, te mau hōtēra ʻutuāfare, e ʻoia ia. Mea, tō tātou fenua, e tītau na tātou i terā mau rātere moni, e iti te taʻata atoʻa e haere mai, ʻia rahi rā te moni e ō mai i te fenua, ʻa paremo tātou i te rātere i roto i tō tātou fenua. Te uiraʻa hopeʻa roa, Peretiteni, haʻapoto noa mai tā ʻoe pāhonoraʻa, i te ʻāvaʻe tiunu e tupu te māʻitiraʻa nō ʻEuropa, ʻo vai tā ʻoe tiʻa e turu i roto i te māʻitiraʻa? I roto i te tāuʻaraʻa parau e ʻo Peretiteni Fritch, ʻua parau au iāna, e ʻua parau au i te tahi pae, e turu tātou i te tino e hōroʻahia mai e te Peretiteni Fritch, nō te mea, tei iāna te reo rahi. E te iʻoa o tei tuatāpapahia, maoti rā ʻo Moerani Frébault, te tamaiti ia a te tāvana ʻoire nō Hiva ʻOa, fārerei ia iāna tau taime, tiʻaturi rahi tō ʻoutou nei iāna. Taʻata māramarama teie ʻāpī, ʻua haere i roto i te mau haʻapiʻiraʻa teitei, e tano maitaʻi ʻōna nō niʻa i terā tiʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi Peretiteni Gaston Flosse. Tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou e te pō, i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru i tāua. I teie taime haere tātou i te ʻoire nō Paea, inaha i teie poʻipoʻi nei ʻua tere atu te tōmitera teitei Eric Spitz, e hiʻo i te mau ʻōpuaraʻa, i te mau paturaʻa paepaehia e te hau nui, tuatāpapa atoʻahia rā te parau nō teie ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi, te paturaʻa e te hōroʻaraʻa i te pape mānā a te huiraʻatira. Vaitiere Nauta te mau haʻapāpūraʻa. Niʻa i nā 38 mau ʻōpuaraʻa o tei hōhorahia e te tāvana Anthony Géros e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire i mua i te tōmitera teitei Eric Spitz, ʻua haʻafaufaʻa maitaʻihia te parau o te ʻōpereraʻa i te pape mānā a te huiraʻatira. Tū pārahiraʻa mai te matahiti 2020, tū tāvaraʻa mātāmua, te reira tāʻu i faʻafaufaʻa, maoti rā te ʻimiraʻa i te rāveʻa nā hea e tātara i te fifi pape mā, i roto i te ʻoire nō Paea nei, e mea nā reira vau i te tuʻuraʻa i teie faʻatītīʻaimoraʻa taiete, nō te tāmauraʻa i te mau pāmu pape, ʻia tae te tau ua, ʻia ʻore ia tātou e fānaʻo pape viʻiviʻi, mai roto mai te mau tohora, haere ia tātou e tiʻi, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te mau pāmu pape, te pape mā, mai raro roa mai te fenua. I te tuhaʻa nō Papehue, tē ʻōpua nei te ʻoire e hou e piti ʻāpoʻo pape, mau ʻōpuaraʻa anaʻe teie tā te hau nui e pāturu atoʻa nei. Tē turu nei mātou i teie mau ʻōpuaraʻa i niʻa i te faito piri atu i te 1 miria farāne, te tumu ia vau tae tino roa mai nō te hiʻo i teie mau faʻanahoraʻa. Hau atu te reira, tē vai atoʻa ra te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī a te tāvana, te pape, e fifi tahito terā, ʻua faʻahepo nā te tiripuna a te hau i te ʻoire ʻia haʻamata i te mau paturaʻa. E tei parauhia mai iāʻu teie mahana, hau te hopeʻa o teie matahiti, ʻaita te pape e fifi faʻahou noa atu e ua pūai. Même en cas de forte pluie. Nō te faʻahope i te tere o te tōmitera teitei Eric Spitz, ʻua pūhara tō te ʻoire i te hōʻē ʻōpuaraʻa nō te tuhaʻa piʻihia Lages, i reira e fāriʻihia ai te mau tamariʻi, te uʻi ʻāpī, nō te mau faʻanahoraʻa faʻanahohia i te ʻoire nō Paea. Terā nō te faʻahope roa i te veʻa nā tātou i hei ʻia moʻehia i teie pō i muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni, tē vai ra teie faʻanahoraʻa tāuʻa parau anaʻe, rautihia mai Atena Milcam, te tumu parau i tāpeʻahia mai te tahua natirara, te mau vāhi maitaʻi, e te mau vāhi fifi atoʻa ra, rau te mau manihini o tei tītauhia, nehenehe tā ʻoutou, hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, i niʻa i te tahua natirara, Facebook a Tino TV, hora 7 maʻiri 20 minuti i teie pō. Terā hoʻi māna te atoʻa parau faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa te miti e Mathieu nō tā tātou veʻa reo farāni, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi, ia Gaston Flosse, nō ʻū nei, fārerei ā tātou ānahi pō, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.